bahagia. Sang tawoe ureueng inong ka geuboh celak, geuboh budak, ka geukruet bulèe keuneng, ka hi jampok teulombong. Geuniet keu lakoe. Droeneuh leubeh muda keu niet main ka na lakoe. Keu lakoe nyan keubi pahala. Sôk bajèe keu lakoe, pakèk jilbab keu lakoe, pakèk ija krông keu lakoe. Ha, niet keu lakoe. Rab dua lakoe, woi keubon, woi keudè, tengok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anda di luar, saya di dalam. Teugom ju jaroe lakoe, com. Prak, prak, prak. Geusuk dada lakoe, udu lupie dada lôn keu kulkas nasional. Yaitu peurumoh na ileumèe. Dikheun lé peurumoh, "Bang, bang, yuk makan bersama." Pakat pajoh bu meusigoe. Na ka pajoh bu meusigoe ngon lakoe? Pat tacok. Bu leuhô inong poh 1 agam poh 4. Lé-lé ngeunong lôh agam maté inong geudong. Bu meusigoe na pajoh bu ngon lakoe. Bu meusigoe. Geupeugah dalam kitab Sirus Salikin, andai kata makan bersama lam saboh keuluwarga. Pajoh bu inan lakoe, aneuk, cucoe, macik inan, sapat pajoh bu. Nyan geupeugah nyang peurtama, tanyoe makan bersama nyan hana geuhisab uroe akhirat. Sigohlom tawéh tanyoe takeumiet hidangan nyan ka neupeuamphon dosa lé Allah. Andai kata sakét lam kawan, geupeupuléh sakét Tuhan. Geupeupuléh sakét. Ha, bèk tanyoe meunoe nunggu sakét, ha, di pajoh bu sapat. Hei, bèk keunoe, ka tiok tuwöng keudeh, ka corona keudeh. Ka corona, ka lheueh vaksin keunoe keudeh tu. Ulèe keu keunoe. Ha, geupeupuléh sakét lé Tuhan. Ya, dan peuamphon dosa sigohlom tawéh takeumiet hidangan. Ikheun lé peurumoh, "Bang, sigohlom tayue kan, seumayang jamaah dua ateueh. Droeneuh keu imum, lôn keu makmum." Lakoe geujeuet jadi imum keu lakoe geulanteue that. Ha, lheueh amin lé lakoe, seuet amin lé na. Amin. Allahumma alif baini wa baina zaujati kama alafta baina Adama wal Hawa. Amin. Nyan doa nyan nyang na geuleueng tibak KUA nyang tiga nyan boh pet tadi. Nyan, kemudian ikheun lé peurumoh, "Bang, nyak lagak aneuk kan, lôn deungoe kan bak majlis taklim kan dibaca surah Yusuf. Lagak aneuk baca surah Yasin." Aduh, gulung hana lagak, ita kan tambah yada baca lé. Droeneuh beuet lôn Bu Haji lagak that, beuet lakoe lôn lagèe meunoe beuet lagak that. Ha, ibeuet lé lakoe, Bu Haji lé inong, tarék lé lakoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bu Haji lé inong. Aku berlindung kepada Allah daripada godaan syaitan yang terkutuk. Geusuk lé dada lakoe. Aduh, tengok beugoh malam nyoe teubiet. Nggak ngerti. Tarék bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Haji lé inong sampai. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Itu dah lakoe. Jilamé ureueng nyan namanya meunan tu tambah enam tu. Tarék keu surat Yusuf. Idz qala Yusufu li abihi ya abati. Bèk mati je. Ya abati. Inni ra'aitu ahada asyara kaukaba. Wasy-syamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Allah. Boh hati lé inong sampéng. Tatkala berkatalah Yusuf bagi bapaknya, Yusuf. Bak Yusuf lé bacut. Yusuf, aku melihat 11 bintang, bulan dan bintang. Mereka itu sujud kepadaku. Bak buat aku mengancam bacut, jadi kebih julan bungo. Baik jadi dua terbang. Bahagia that nyan na ile. Ladôm bèk takheun nyan, ladôm seumayang teungku hantom keunoe. Peurumoh tan seumayang teungku, kaum buleuen-buleuen lakoe tan seumayang. Ban saboh rumoh tan seumayang. Meucik tan seumayang, nyoe rumoh nyan. Peue tabôh nan nyan? Wue. Bahasa Inggris, why? Wue. Hana seumayang. Padahai nikmat sabe tapajoh ata Allah. Saboh nikmat tapajoh sabe. Rezeki ata Tuhan bri, lakoe geubri lé Tuhan, mangkua aneuk geubri lé Tuhan sabe. Nafah soe bri nafah? Nafah bèk takeunjok, nafah soe bri? Tuhan. Na tam troh malaikat jak cok rekening nafah. Tatrek nafah sabe di uroe. Ya. Sabe tatrek nafah. Nyan jan teungeut lé meunasah keunoe bak-bak po jakob. Ladôm na irama tatrek nafah huköm na. Dia bubrang bubuk lagi. Ha. Adeungoe ni, ni ru'yah bah tu. Nyang laén dipike, meunasah, bak tika wakah woe. Tika wakah untuk seumayang, ka ru'yah bah keuneuk inan. Até geujak Teungku Imum di suboh nyoe pane, ka lagèe peuta dunia, gombang salah. Pane tu po ya bah keuh tu. Ha, ikeu lé ngon ata tili je. Muklam nyang mah jaka, ka tili nyang tili langèt. Ha, ata tili. Nyoe ka ya bah keuh. Ata wakah, ka teupeu tika nyan ka wakah, ta nyoe ya bah keuh. Ya bah keuh nyan najih teungku dalam kitab. Sabab hasil daripada maidah nyoe, seumpama lagèe. Hasil daripada maidah itu piye teungku ya bah keuh nyang bèk, warna kuning, bahwa najih. Itu najih seumayang gob picom. Pakai gob. Ikeu mangat lôn hantom beureuséh. Meunasah laén seumayang dah beureuséh. Meunasah nyoe beureuséh. Pakon hana kuteupeu nyang na kunéng na baju. Ha, maka sayang tu. Nyang ban kadrek. Napa? Hana tu malaikat dah cok lagi. Hana. Pernah geujak malaikat di rumah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Anda di luar, saya di dalam. Anda, nafas anda dipotong hari ini karena anda menunggak rekening nafas. Hana geujak malaikat, ha? Hana sabat nyang nikmat Tuhan sampai di baju. Hana tem sujud kepada Allah. Geupeugah dalam kitab, ureuëng nyang hana tem seumayang, ureuëng-ureuëng nyang sibuk ngon jabatan tinggai seumbahyang. Tanyoe sibuk ngon jabatan, gara-gara tatimang jabatan pangkat nyan sehingga tinggai seumbahyang meu-uroe-uroe. Nyan geupeugah singoh uroe akhirat akan geupeusapat dalam nuraka sapat ngon Fir'aun laknatillah, ngon Fir'aun geupeusapat. Keumudian ureuëng-ureuëng nyang meupolitik, daleh ngon politik sehingga tinggai seumayang. Nyan singoh uroe akhirat akan geusapat-sapat ngon menteri Fir'aun nyang beunama Haman. Sapat ngon Haman singoh lam nuraka. Ureuëng-ureuëng mukat toke-toke nyang mukat-mukat tinggai seumbahyang. Nyan singoh uroe akhirat gara-gara tamukat, maken mugreb maken le ureuëng mubloe. Maken teungoh hibak Jumat maken le ureuëng mubloe. Nyan geupeugah singoh uroe akhirat akan geupeusapat-sapat ngon Ubay bin Khalaf dalam nuraka. Ha, ni kan. Bahkan ureuëng tan seumbahyang hanjeuet keu wali nikah. Nyang tan seumbahyang Nabi neupeugah, keu wali nikah han sah di gata. Nyang tan seumbahyang Nabi neupeugah, keu wali nikah han sah di gata. Aneuk-aneuk tanyoe, aneuk dara tanyoe tapeunikah, hanjeuet rayeuk lagèe seumayang. Nah, ni kalau jadi perintah lingkungan. Ha, cuman na tinggai seumayang. Nah, lingkungan sigoe-goe. Man sigoe-goe teutapat keu lheueh goe. Sigoe mantong beureubagèe ngon bahagia. Nyan, seumayang. Maka beuna nyang ureueng inong meunan cit tan seumayang, lakoe tan seumayang ka palot. Lalu pih takheun tayue seumayang, ié seumayang jikeuneuk. Teungku-teungku lah jikeuneuk seumayang, pakon ceuret. Ié seumayang jikeuneuk apa? Beukayém keuneuk seumayang mak. Bahkan tayue jikeukai wudhu beusuci tuboh. Uroe akhirat dua boh keulompok ureueng geupeugah lam Quran. Yauma tabyaddu wujuh, pada suatu hari ada yang putih muka. Kenapa putih muka? Pakon putih muka? Min asaril wudu, karena bekas wudu. Keujeuet Nabi hana hék sagai mita umat di uroe akhirat. Geukalon meucahya muka, bak muka sapai gaki. Nyang keujeuet jitarah muka, geurah meulubeh bacut iteulak gurah. Telah sapai leubeh bacut, yaitu iteulak tahjil. Nyang kheun keu Nabi Sayyidil Ghurri Muhajjalin, nyan Nabi Muhammad. Nah, meucahya muka. Yauma taswaddu wujuh, pada suatu hari na nyang itam muka. Pakon itam muka? Hantom keunong ie seumayang. Taéh ngon lakoe nan mah. Manoe ka dua minggu tan. Hana manoe-manoe ka dua minggu. Rok bèk ka meuninteng. Nafah lagèe nafah keubeue nyan. Nyan lanyan hameh, lanyan hameh. Boh utée ka jeuet. Geucom bak peurintah lakoe. Pat bèk keubeue. Ho mai ba geucom saboh nyoe. Pat bèk keubeue. Ho mai ba geucom trok inong gata goh bèk keubeue. Tan seumayang. Tan seumayang ka, wewen nyan dari lakoe. Ka wewen lakoe na. Pratik di lakoe, "La ilaha illallah." Di mana pratik? "La ilaha illallah." Peue nyang keu lakoe? Meunoe ba, wewen nyoe untông na droeneuh pratik. Kadang ka isoh lé meuruak. Wah, weh. Meunyoe taéh tan tarah gaki, jén dititi ateueh gata. Meunyoe taéh tan tameuseulaweuet, jén 44 digoda gata. Meunyoe taéh tan tameuucap, jén dilumpat ateueh gata. Meunyoe taéh tan taseumbahyang jôt bang, jén dilayang ateueh gata. Tan seumayang. Maka Iblih cukup galak, mak, digoda lé Iblih, terjadi penceraian dalam rumah tangga. Ruang masuk Iblih kana, itamong Iblih, mak tuah yang berbahagia. Melalui nyan itamong Iblih, karena tanyoe hana taseumbahyang, kureueng ibadat, maka geunasehat sabe di ureueng peunikah, beuna ibadat, beuh, beuna ibadat, mak tuah yang berbahagia. Keu tanyoe mantong peurubah aneuk meunoe. Man ék iteupeue ata nyan mak, kadang lakoe diibadat, nyoe hareuet, nyoe hareuet, sabu-sabu hanjeuet, meu'en chip hanjeuet. Nah, ék iteupeue. Ha, baru iteupeue deungon na ileumèe. Watèe kalon judi hanjeuet. Pakon hanjeuet judi? Allah geupeugah lam Quran, "Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsum min amali syayatin." Hanya saja khamar, mabök, wal maisir, dan judi, wal ansab, patong, wal azlam, teunun, sihir, rijsu, perbuatan yang keji, min amali syayatin, setengah daripada perbuatan syaitan. Fajtanibuhu, maka jauhkan olehmu, la'allakum tuflihun, mudah-mudahan kamu akan mendapat kemenangan, peugah Allah. Iteupeue deungon na ileumèe agama. Nyoe mak tuah yang berbahagia. Aneuk-aneuk droeneuh nyoe peureulèe, yaitu neubi ileumèe, neujok pendidikan agama. Leubeh-leubeh gampông tanyoe beuet, tanyoe beuna ileumèe, aneuk beuna ileumèe. Meunan cit tanyoe ureueng agam, insya Allah akan geuplè rahmat Allah Subhanahu wa Taala terhadap gampông geuda, terhadap gampông tanyoe. Kembali meunoe. Awak rayeuk nyang keudua meunoe uroe kiamat tho. Mula. Nyang inan meunoe? Oh, neuteupat di ma dakwah. Ya, nyang keudua pula ulama. Ya, di al ulama warasatul anbiya. Ulama waris para nabi. Ya, mak tuah yang berbahagia. Kemudian nyang keulhèe awak rayeuk singoh lam blang padang mahsyar, nyang keulhèe ureueng syahid. Nyang ureueng syahid mak tuah 14 droe mak na hak amnesti sut ureueng lam neuraka. Nyang keupeuet, aneuk nyang saleh. Nyan aneuk saleh, nyang jadi aneuk saleh. Nyan awak rayeuk singoh lam blang padang mahsyar. Bak watèe nyan dikheun bak malaikat, "Lôn hana rela lôn tamong syeuruga, andai kata ureueng syik lôn nyang tamong lam neuraka. Nyan sigohlom lôn peuamphon desya ureueng syik lôn, lôn hana leuweh meunden-nden." Nyan ikheun lé aneuk nyang saleh, mak tuah yang berbahagia. Makanya nyan peuet droe ureueng awak rayeuk that lam blang padang mahsyar singoh uroe kiamat mak. Kemudian hai mak meutuah yang berbahagia, baru aneuk nyan item jak bak pendidikan agama, item jak seumayang jamaah. Aneuk nyan ban lahé kon mak neukalon. Ban lahé kon pakon sabab neukalon lam agama tanyoe ban lahé aneuk miet geuyue azan. Azan puyoe nyoe, kamat puyoe wieuk. Agam inong saban. Ladôm lôn peugah agam lôn peugah, ya inong kamat mantong, soe peugah? Agam, azan puyoe nyoe, kamat puyoe wieuk. Bri deungoe. Ha, puyoe nyoe, bèk toe that puyoe, takot teubiet ajaran maté aneuk miet. Adoe dipeugah nyoe, bak puyoe takat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, maté aneuk miet. Ha, keujiek tu baru bujin azan. Ladôm bunoe di lahé aneuk miet, kua, kua, kua lahé aneuk miet. Alah, geukheun lé mak bidan, "Hai, ya azan. Yue azan, ya, bayang." Oke, tu baru bujin azan. Kaimbang meunasah nunggu. Ha, bèk tuka-tuka, hayya 'alal falah ngon hayya 'alas shalah. Ha, hayya 'alal falah, bèk takbir, Allahu Akbar, bak ujong, hayya 'alal falah, Allahu Akbar. Karena hana biasa dah azan, kan? Ha, bagi azan, itu baru ganti-ganti ngon ayah tuan, tarik laju je. Tarik tegoe, nyan hantom tarik mai ngampông. Tarik dulu. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Até gunong latah kabeh awak damang. Ikira pereh dari tadi. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Kabeh meulintèe keu ladé tuan. Nyoe hana lé teungoh bungoh payah lôn lampu keu. Nyoe, nyoe meulintèe. Ha, bujik azan. Lé nyan lom geuyue kheun inna anzalna. Padub goe, tujoh goe, geuyue pruh bak puyoe unun aneuk miet. Geuyue pruh bak puyoe unun. Keupeue? Supaya aneuk nyan nyak teupeulahara. Nyan lagèe tapeugah tu. Nyak bèk teujadi perzinahan, nyan inong. Bèk teujadi maksiat, peubuet maksiat ukeue tu. Nyan inong geuyue lé Nabi. Pat-pat geuyue kheun inna anzalna, na lupa mak. Pertama, bak puyoe aneuk miet rot unun watèe lahé. Nyang keudua, watèe lheueh neutueng udhu. Na tam neukheun? Lheueh doa udhu, ya. Nyan neukheun inna anzalna tujoh goe setiap tetesan air udhu yang meneteskan tuboh tanyoe geupeugöt keu malaikat lé Allah akan geuucap istighfar kepada tanyoe. Kemudian nyang keulhèe geuyue kheun inna anzalna dikala manyèt tapeutrön dalam kubu. Manyèt tapeutrön dalam kubu, nyang pertama tacok tanoh. Cok tanoh lhèe boh kupai. Takheun kupai nyang pertama, "Minha khalaqnakum," pruh, peuduek bak ulèe. "Wa fiha nu'idukum," peuduek bak keuieng. "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra," peuduek bak aki. Lheueh nyan geuyue cok tanoh laén nyang leubeh gét bak ulée, ubé ôk, geuyue kheun inna anzalna nyang meuteumé lam kitab I'anatut Talibin di dalam, meukheun inna anzalna tujoh goe, geupeugah leubeh gét takuak kafan tapeuduek intang dada, manyét la yu'adzibuhu abada. Han geuazeb seulama-lama. Itu nyang riwayat. Pat, padub pat geukheun inna anzalna. Nyang peurtama bak punyueng aneuk miet lahé, nyang keudua yaitu lheueh neumeuwudhu, nyang keulhèe watèe neupeutrön manyét dalam kuburan. Ya, neucok di tanoh. Ya, mak meutuah yang berbahagia. Kemudian, aneuk nyan umu 7 thon, umu 7 uroe lahé, geuyue cukô ôk. Geuyue cukô ôk. Ôk nyan tatimang mak, tamé bak toko meuh tatimang, jimeuseudekah meuh ataupun perak. Nyan demi IQ jih nyak carông ukeue tiep-tiep ka geuyue Nabi, hayeue that mak meutuah berbahagia. Ha, hayeue that. Keumudian lom, hai mak meutuah, meunyo na geuh nyan tapeubuet lagèe geuyue Nabi, tajok bak beuet bagah that jih beuet Nabi. Hana mé bagah that-that. Nyoe sayang tu. Ladôm troh ngon tuha tu. Bangai, utok, uyoe. Hana teupeue tu. Ya, deuk-deuk troh ngon tuha. Idéh phon balong. Ya, nyan jak aneuk miet kan keunong geukheun bak ayah, ma beureukan ma ipijah. Nyang meunan bah buet droeneuh ayah teuh. Ma ipeusieng phon. Ha, kan. Ikheun lé aneuk, ba baré ba, ba baré bi, ba baré bu. Nyan jijah jeuet, jiulang jeuet. Nyan hana jeuet jiulang keulimah baré bu. Neuulang lé droeneuh ayah teuh. In kuntum. Keulimah, ayah, nyan salah, ayah. Bukon tiga tu. Ba baré ba, ba baré bi, ba baré bu. Neuulang lé droeneuh ayah nyan jeuet nyan. In kuntum. Kabeh ya. Padahai ba bi, ba bi bu. Ha, ngeut deuk-deuk sampai droe dua. Maka di nyan nyang mampu taakikah lom, yaitu uroe keutujoh. Aneuk miet lah, lahé nyang mampu taakikah, ureueng dua nyang berbahagia nyan geuyue. Maka mak meutuah nyang berbahagia nyan kala Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mak meutuah watèe lahé, pakon geucok, yaitu lé Abdul Muthalib, geumé bak Ka'bah Baitullah nyan kala geupeutawa, geukheun salam alaikallahu ya Adnani. Ha, mak meutuah. Sehingga geupeugah watèe lahé Nabi mak hayeue that-that. Hayeue that-that, Pak Ustaz. Nyan meunoe ka ikheun padahai lé awak Meulaboh. Nyan inan dakwah mulod ka seb meunoe bak awak Meulaboh. Nyan awak Meulaboh meunoe-meunoe. Di Pidie Jaya kiban dipeugah. Abéh padum nyan takeunang mak meutuah. Lagèe keu masalah, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri." Engkau laksana matahari. Anta badrun, engkau Muhammad laksana bulan purnama. Anta nurun fauqa nuri, engkau adalah cahaya di atas segala cahaya. Maka watèe lahé Nabi, bak watèe nyan mak meutuah nyang berbahagia, kheun Aminah bak Ummu Aiman, jak peugah siat bak Abu siat kucoe ka lahé. Rupanya Ummu Aiman bak watèe nyan salah alamat, rôh jak plueng bak Abu Lahab. Jak plueng bak Abdul Muthalib, plueng bak Abu Lahab. Abu Lahab deungon tam-tam jai. Abu, Abu. Oh. Cucoe ka lahé. Sebuah aneuk. Aneuk Aminah. Kon cucoe, buah aneuk geumuen kuah. Ka lahé ka. Seunang Abu Lahab. Angkée jih peugah Abu Lahab mantong seunang watèe lahé Nabi walaupun dudoe jeuet lawan. Seunang Abu Lahab, geukhem jak Abu Lahab. Oke, nah. Hana peugah lé Abu Lahab. Nyan contoh. Lagèe ureueng buta meuheuet susu keunan. Geukheun lé ureueng teubleut. Keumoe dulu, lôn meuheuet susu. Tajép susu, tajép. Kiban lé susu, meuheuet. Mangat that susu keu lé ureueng teubleut. Kiban susu, susu putéh. Kiban putéh, lagèe putéh u muda keu lé ureueng teubleut. Geuseuôt lé ureueng muda, ikei u muda tu keunan. Kiban cara neupeugah lagèe putéh u muda. Contoh laén Nabi, lagèe putéh kuek lam da. Nyan beda beutôi. Aci neupeuraga lé. Peuraga. Huak, nyan meunoe kuek. Nyoe kuek keuh, tageue keuh. Geugeue lé ureueng muda. Oh, nong meunoe susu keuh. Oh, meunoe gajah maté. Hai kuek jih. Padahai nyan contoh, kon nyan susu. Contoh, meunoe meunan jih keu meunan peugah lôn Abu Lahab. Ha, keu Abu Lahab. Keu Abu Lahab. Rupanya watèe seunang that lahé Nabi Muhammad, Abu Lahab geupeumerdeka saboh lamiet. Dah lamiet Abu Lahab, Suwaibah Aslam, Suwaibah Aslamiyah nyang jeuet keu tukang peususu Nabi nyan. Ya, keunan tukang peususu Nabi, keu lagu nyoe. Nyang peususu Nabi dua droe, Suwaibah Aslamiyah ngon Halimatun Sa'diyah. Nyan Suwaibah nyan geukheun bak Suwaibah. Suwaibah! Keu Abu Lahab, Abu Lahab keu. Keunoe lé. Kah! Kah uroe nyoe Suwaibah lôn seunang até kah gadôh daripada status lamiet, lam detik nyoe kah kupeumerdeka. Gadôh lamiet. Seunang Suwaibah, mikrop-krop Suwaibah. Ka merdeka! Di grup-grup seuhebat, seunang that até, karena jih ka merdeka. Hana lé status lamiet. Sabab lamiet hana yum teungku. Lamiet hana yum teungku. Nyang jih keuturonan paleng reuloh keuturonan lamiet. Lamiet hana yum teungku, bah nyang beubahgia. Di Arab Saudi jameun dimukat lamiet, lagèe tanyoe mukat leumo bak geulanggang. Lagèe tanyoe mukat kaméng bak geulanggang, mukat. Pat tanoh na nyang ikat, geuikat ngon ranté teungku. Ha, tabu kalabah geuikat ngon ranté teungku, na nyang itam, na nyang kuneng, na nyang biru. Keu jih ureueng-ureueng awai ti na peurumoh droe saboh na lamiet beulhèe boh. Hana hék na payah le tam kawén. Ka jih ngon lamiet mantong meuaneuk. Nyang ni kadang bak kubu Guci di Rubèe, na tan jak Rubèe. Na saboh kuburan nyang neuring kubu Guci Rubèe, kuburan gundék. Geumeuaneuk bak gundék, lamiet Guci di Rubèe, na lamiet. Na lamiet. Nyan keu jih ureueng awai na lamiet, bah nyang beubahgia. Nyang keu jih lôn geukheun lé tu blah-blah deh ureueng nyan. Man di Aceh nyoe teungku ka, itu ka na lah keuturonan lamiet mantong na. Tapi hana jeuet lamiet lé keu tu. Hanya, man teukeudi hana glah lom, na ureueng hana merdeka lom, kiban mantong status lamiet. Gohlom merdeka, gohlom dilafai. Nyan kiban. Ya, mak gua, haji ka jeuet bèk karu. Hana jaweueb lé. Maka mak gua yang berbahagia, ureueng syik lôn banmandum. Nyan Suwaibah Aslamiyah, rupanya nyan, ya, adalah lamiet Abu Lahab geupeumeurdeka karena seunang watèe lahé Nabi. Maka Abu Lahab seunang watèe lahé Nabi. Peue teuma keulebihan Abu Lahab geubri lé Allah seunang watèe lahé Nabi? Rupanya geupeugah dalam kitab Abu Lahab, setiap malam Senin, beungoh Senin, iteubiet ié susu lam ceulah-ceulah aneuk aroe Abu Lahab. Nyan setiap malam Senin geudiskon azab lé Allah. Abu Lahab geupeuet ié susu lam ceulah-ceulah aneuk aroe. Troh ngon inoe hat mak dua. Hana patéh leueng tangieng neujak bak kuburan Abu Lahab. Nah, nyan dum Abu Lahab mak dua. Ya, maka geucok Nabi meunoe lé Abdul Muttalib, mak meutuwah nyang berbahagia, dipeugah, "Bèk keunan bak Abu Lahab, keudeh bak Abdul Muttalib." Abdul Muttalib teungoh geutawaf Ka'bah Baitullah. Geukalon sagoe Ka'bah di musu, mak meutuwah nyang berbahagia. Kemudian cahya watèe lahé Nabi tumbôh keudeh u langèt. Kon lagèe lahé aneuk tanyoe mak, listrik negara teungoh ulèe nyoe. Lahé Nabi di musu Ka'bah, lahé aneuk tanyoe di musu paé ata sagoe. Kemudian hai mak meutuwah nyang berbahagia, geu-eu Nabi watèe lahé lagèe posisi ureueng sujud lam seumayang. Nyang geupeugah dalam kitab Barzanji, Nabi lahé lagèe posisi sujud ureueng seumayang, muka meujangak keunoe u langèt. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Agama Islam, agama yang tinggi, tidak yang tinggi di atas agama Islam. Peue teubiet bak babah Nabi mak? Ummati. Jadi Nabi geuhôi dan umat pertama ban lahé, saboh riwayat. Nyang keudua watèe keuneuk wafeuet. Watèe keuneuk wafeuet, geurô ie mata Rasulullah. Jibril di sampéng. Sabab Jibril teungku troh ngon wafeuet Nabi geujak peungon. Jibril teungku. Nyang keujeuet paleng le Nabi treun malaikat nyang keu Nabi Muhammad. Nabi laén paleng le nyang keu Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Bahkan teungoh geuseumayang luhô troh Nabi. Ha, troh malaikat Jibril bak Nabi tanyoe Nabi Muhammad teungoh seumayang. Nyang keujeuet geupeugah tanyoe lam seumayang teuseunyum jeuet. Dan tadi Nabi watèe treun malaikat Jibril teungoh seumayang teuseunyum geukheun. Ha, teuseunyum. Maka geukheun pakon Muhammad uroe nyoe beukeujuran tarô ie mata Muhammad. Puji Muhammad beukarna tatinggai donya nyang fana nyoe Muhammad. Bahkan leubeh bahagia akhirat. Kon nyan Jibril. Kon nyan Jibril. Peue tatinggai Aisyah, ya Muhammad? Peue tatinggai cucoe teuh Hasan dan Husein? Peue tatinggai sahabat? Kon nyan, tapi lôn ummati, ummati, bagaimana nasib umat lôn singoh dikala lôn luwoe keupada Allah? Neukheun lé Nabi nyan mak meutuwah nyang berbahagia. Lian Nabi lom hai mak hai. Geujak mita geutanyoe watèe geubangkét singoh uroe kiamat ateueh kubu. Troh malaikat Jibril geujak tueng ngon burak. Nabi geusampôh abèe ateueh ulèe. Geukheun lé Nabi geutanyoe, "Peue uroe ya Jibril uroe nyoe?" "Yauma hadzal ba'ats, hari ini adalah hari bangkit." Uroe bangkit umat lôn ho. Hana geutanyong Aisyah, hana geutanyong Khadijah peurumoh nyang seutia, hana geutanyong cucoe, hana geutanyong Fatimah, aneuk dan Nabi, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Nyan kalau Nabi hana kepentingan pribadi. Kemudian bak watèe nyan hai mak lom Nabi sayang geutanyoe geumeudoa lom saboh doa. Dikala tanyoe tajak bak tutoe siratal mustaqim singoh uroe kiamat mak meutuwah. Tutoe siratal mustaqim nyan mendaki 500 ribèe thôn akhirat. Mendatar 500 ribèe thôn akhirat. Menurun 500 ribèe thôn akhirat. Leubeh tajam daripada siribèe krek peudeueng. Leubeh halôh siôn ôk teuplah tujoh neupeugah lé ulama. Lidah apui mak nuraka ateueh tutoe. Tajak bak tutoe tanyoe, geupareksa tujoh boh pos lé malaikat. Nabi geupreh blah deh tutoe. Blah deh tutoe geupreh Nabi. Adak blah noe tutoe mangat, tayue mat, tayue jaroe, mai blah deh. Nyoe blah deh tutoe. Itanyoe tajak bak tutoe hai teungku hai. Na nyang jak ngon punggong, na nyang jak ngon ulèe punggong watèe, na meuseuk-seuk ngon pruet nyang pajoh riba, pajoh harta aneuk yatim. Bak watèe nyan mak, na nyang meuseuk-seuk meuribèe-ribèe thôn tajak inan. Sehingga bak watée nyan Nabi geumeudoa saboh doa. Peue doa? "Allahumma sallim ummati, sallim ummati, beuseulamat umat lôn." Lewat nyan tajak mak, baru meurumpok ngon Nabi. Nabi bak mon geupreh. Geujak mon Nabi bak pintoe syeuruga, bak pintoe mak. Nyang geuteumok lé Nabi mak, ia mon. Blah geuteumok, blah geupeujeuet batée. Tupéh mantong bibi tanyoe gohlom tajeuet. Teuhah pintoe syeuruga lagée layar sentuh. Trok tupéh ia blah teuhah pintoe syeuruga. Nyan han grah seulama-lama. Na nyang song ngon gayong, rhot hék dak timang agama tu. Ya, meunurot hék dak timang agama. Ulôn nyoe jameun cukup hék dak timang agama. Geupeugah Nabi lam saboh hadis kan, tanyoe peutimang agama di era ambang kiamat, nyan lagée tanyoe reugam ngon apui. Lagée tanyoe reugam ngon apui. Baik tanyoe tokoh-tokoh masyarakat, bah geuchik, teungku imum, tokoh masyarakat, wa pemuda, tanyoe-tanyoe nyang ureuëng-ureuëng seumeubeuet, gurée-gurée, nyoe peutimang agama lagée tanyoe reugam ngon apui bak kiamat. Kiban reugam ngon apui? Tareugam ngon apui, jaroe teutap tutong. Nyoe tapeuleueh lé. Nyoe tapeuleueh lé. Meunan keuh tanyoe peutimang agama, hana peuleueh. Tantangan teutap na. Fitnah macam na, teutap peutimang agama. Sabar gurée. Ya, anak buah yang berbahagia. Maka geukalon Nabi mak lé Abdul Muthalib watée ka teugom bak tanoh, geucok Nabi geugrak. Hai geugrak. Geutôb aurat baru ék geugrak tu. Liang geucok geunteng keuneuk khatan Nabi ka lheueh khatan, keuneuk koh pusat ka lheueh koh pusat, mak meutuah nyang berbahagia bak watée nyan. Nabi dan hana meulabu ngon darah wiladah, keu lagée lahé aneuk tanyoe neupuna nyang gadôh lam darah. Tetapi lé dua boh droe baru meuteumé aneuk nyan, nyan pih keuraya that beh pluek aqua meuteumé. Sehingga geucok lé Abdul Muthalib mak meutuah keuneuk mé bak Ka'bah. Geukheun lé Aminah, "Ho mé, mé." Keuneuk mé bak Ka'bah. "Bèk lé, boh nan ilée." Soe taboh nan? Kheun Aminah, "Ahmad." Kheun Abdul Muthalib, "Bèk Muhammad." "Bèk Ahmad," kheun Aminah, "Bèk Muhammad." Ka meudawa dua tu. Trôn treuk Jibril jak beudamé, "Bandua gata beutôi. Nan Ahmad panggilan ahli langit, nan Muhammad panggilan ahli bumi." Di Nabi tanyoe na Ahmad, na Muhammad. Rupanya Muhammad nyan ka geuilham lé Allah lam até Abdul Muthalib untuk iboh nan Muhammad. Muhammad isim maf'ul kheun ureuëng nahu, yaitu yang diganda-gandakan ini. Muhammad adalah orang yang dipujikan, itulah Muhammad. Maka saboh riwayat meuteumé lam kitab Mataimah tu, han geuazab lé Allah Taala sidroe-droe ureuëng nyang nan Ahmad dan Muhammad dalam nuraka. Nyoe leubeh keumah nan Nabi. Ya, ni kan. Maka jamak dak canggih-canggih dak ukeue beuna Muhammad bak awai. Ha, beuna Muhammad bak awai. Tapi lheueh na Muhammad bak awai bèk cong that geude meudai lé, boh. Bèk ukeue cong that. Muhammad Kaisha. Muhammad ka beureh, dia ka Kaisha. Ha, maka takheun Syifaul Azkiya, Nailul Azkiya, Nailur Rahmah. Dia ni nama. Ha, Muhammad Dastur, Muhammad Arsyikan. Kan Muhammad? Ha, mak meutuah yang berbahagia. Maka Nabi geukheun, "Salla alaikallahu ya Adnani." Keupeue geukheun nyan mak meutuah yang berbahagia? Nyan contoh keu geutanyoe, supaya tanyoe watée lahé aneuk miet beudeungoe kalimat nyang gét-gét bak Nabi. Adak droeneuh na hayeue aneuk meunan cit, neupeureuté, "La ilaha illallah, kalimah thaibah payong pagé, hai takheun deungon lidah, Allah, Allah ingat lam haté, la ilaha illallah." Ka éh bagah boh até ma, ka éh aneuk di dalam hayeuen, mak cok sabon ya rhah ija, la ilaha illallah. Ka éh bagah boh até ma, ka éh aneuk beurijang-rijang, mak sumbayang watée ka teuka. Nyang meuca-e lheueh sempurna lafai kalimah tauhid. Bèk awai meuca-e bak teungoh. Nyang ladôm na, "La ilaha," ibu, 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 "illallah." Nyoe nyang ka belom. Nyoe, gohlom sempurna kalimah tauhid ka. "La ilaha," aneuk, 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 mi'ong, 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 mi'ong. "Illallah." Antara kalimat la ilaha ngon illallah ka mi'ong bak teungoh. Nyoe nyang ka peureulèe. Nah, geujak peureulèe tabeuet. Nah, peureulèe tabeuet. Sehingga lagèe tu peugah, geukheun lé tu bèk sagai neumeuratéb lagèe Nisa Sibian. Lôn teuingat. Nah, dia beutire-tire tu. Lagèe Nisa Sibian meuratéb. La ilaha, itu dah mahap. Nah, maka nyang geujak bak Nisa Sibian. Nyang keu lé tu. Nyang watèe seminar bak dayah Abi Paya Pasi. Nyang teukalon. Bisa teukalon bak itu. Nyang keujeuet bak keuneuk, maka peureulèe ileumèe, peureulèe ileumèe. Nyang keujeuet tengok, tengok, tengok. La ilah, nyang ka maté ha, illallah. Nyang bèk meunoe udeb-udeb maté. La ilah, ka maté ha. Dia ha illallah. Hana ha. Nyan, lagèe ureueng seulaweuet. Sallallah, ka maté ha. Sallallahu ala Muhammad. Ka itu dia hu lé dia. Nyang keujeuet maka hanjeuet meukalé-kalé. Hanjeuet meugaleh, mak dua yang berbahagia. Lagèe ureueng Samadiyah keunan tengok sana kan dengan ileumèe. Ha, taeu Teungku Imum geusambung, pada tengok sambung. Bismillahirrahmanirrahim. Mie qul huwallahu ahad. Mie takut. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Mie qul huwallahu ahad. Lé ureueng jirat tokoh mie ong tapi. Ha, mie saja. Padahai mie qul huwallahu ahad. Maka penting ileumèe agama. Lé nyan aneuk miet kalimat nyang gèt. Sebab utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tuntut ileumèe mulai dari ayunan hingga ke liang lahat. Beudeungoe kalimat-kalimat nyang gèt. Bèk keu lagu India deh, nyan bèk nyan, Jebohong Jawa hongge, jebohong Cina hongge, jebohong keke hongge, jebohong lakoke bake, jebohong. Han deungoe. Ha, kalimat nyang gèt. Ha, ladôm keu bak adoe nyang dara hai deh, kayôn, kayôn, kayôn adoe keu nyang teuleuh that. Icok lé si dara nyan. Puaskah kau menyiksa batinku ini? Puaskah kau derita yang kualami? Oh Tuhan, tabahkan hatiku. Oh Tuhan, kuatkan imanku. Iblis lé namanya, oh, ma. Artis aku, ma, ka adoe aku. Nah, pe artis tan gaji. Nyang keujeuet mak meutuah yang berbahagia, nyan kalimat nyang gèt-gèt supaya aneuk miet watèe rayeuk diazan di masjid. Hayya 'alal falah. Ijak u masjid. Mami hana deungoe kalimat nyan, mak hana meuazan pe berbahagia. Diazan di masjid. Hayya 'alal falah. Kau sembunyi jak, dah ureueng pih jak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bang, na kupi mi tengok. Seu lé awak muka kupi gede, kupi aja. Kupi-kupi na mi-mi na. Maka peureulèe ileumèe agama. Nah, Allah yang berbahagia. Niat dijak u masjid. Geupeugah lé mukhatib, nyang gèt-gèt tacok, nyang gèt-gèt tapeubuet, nyang brôk tapeugadôh. Jicok silap boh nyang gèt. Dua je. Jih awai that teubiet. Jadi nyoe teubiet lam masjid, bèk awai that teubiet. Bèk rôh kloter pertama. Salah saboh pusaka gasien bukan kitab. Salah saboh pusaka fakir, ureueng nyang paleng awai teubiet masjid. Nyang paleng awai. Bah awai lé gob, bah pulèe lé gob. Dia duek di dalam, bang meunan beramai. Ha. Bah awai gob duek, bèk telat tadi. Ha, dia meutelat tu. Ha. Aduh, teubiet bah awai, ya, cok silap gob. Nyoe hai dia pikir, pun geujak ngon Swallow, geuwoe ngon Mirado. Ladôm geujak ngon Swallow, geuwoe ngon Ipatu. Lé hana terasa ngon baki tu. Ladôm ka gadôh silap. Ha, teubiet awak keudua, silop ka gadôh kam pepet. Kai cu silop kai. Kam tutoe bahasa Inggris, bèk ma. Sian baju, pamai kan dia silop. Kam pepet. Ha, beudôh nyan cok silop kok, bang. Tabah na lé silop kok, cok silop kok. Meunoe keu kok, kan cu, cu ada kok nyang. Mantong nyan teubiet awak keulhèe. Alah ka gadôh silop. Sampai pem lam kai cu silop kai. Cukup pakai kan. Saja beutuli beutubit lah. Jih awai teubiet, awai that Kolonda. Meudoa hai pem. Kau awai teubiet. Kau tak pakai. Beudineng mai kau balik-balik. Ha, cok silop. Ha, kan silop, cok silop kok lah. Pakai bu kena lé teubiet cok kemong, mana dia cok lé kau. Kadang cok cit tak pandai lé. Sampai pem kau silop. Hana lé, gua tengah dapat. Nyan ban dapat idéh ngon icok nyang gagah. Nah, maka mak meutuah ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Peunteng ileumèe agama. Nyoe meusti gampông nyoe. Gampông nyoe meusti kan sidroe teungku. Keujeuet beuleu ureueng beuet. Meusti sidroe teungku. Beudôh ureueng kan nyang meudoa saboh gampông, nyang meudoa keudéh u Takengon. Saboh moto payah meudoa. Trok ucet Padang Dilang meubalek moto. Balek moto, maté moto. Sehingga gampông nyan jeuet keu gampông janda. Kan balek moto. Nyan, meuseubeuyue puwoe teuma nyang gampông, teungku sidroe. Dai hana jak beuet teungku. Aduh, lulu lampu udah bloe-bloe cit. Ha, teungku sidroe ka padahai. Pak cit ka susah. Asal jih kiban cara dia. Cuma nama ureueng saboh moto, dua boh moto bus. Kiban cara cuma nama. Keu mau kiban cara, mau kerja. Oh, nah, kiban cara. Oh, nyang desa ni damai ada kemir. Ni seumanoe. Raya-raya gaji bantu, bantu bak tokoh-tokoh seumanoe. Lheueh seumanoe, ka lheueh seumanoe lampu. Kaji lagi tu. Ka teumiyueb talkin manyèt kaji untuk nyang berbahagia. Ha, bantai lé nyan. Ha, ka tijok. Nyan malam nijok. Teungku tinoe. Malam nijok, kam pepet. Pak cit kam buta-buta. Ha, bijak lem sablang lah tadi. Woe lé meutakot. Geujak lé u jamah ngon geujak lé u jamah meulakah. Jak, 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 teuma-teuma ka palao. Kiban cara nyan meujok. Teungku han sép. Hana peue-peue. Kau ni. Teungku Imum teutap geujak. Bak salah sigoe teutap geujak. Hana geujak rata roh. Troh rinong dum, troh rinong lah. Hai Teungku Imum, langkah bak rumoh lom. Tujoh malam, gèt, gèt, gèt. Geujak ureueng jih lom. Hai Teungku Imum, langkah bak rumoh lom. Gèt, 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 gèt. Jok laju bandum ku, bandua boh moto, beuh, jak. Mantong nyang geupike lé Teungku Imum, ho kujak, kiban cara. Jeuet tabagi-bagi tuboh. Dak tetek-tek bacut teupeu tajak bandum. Nyan sidroe hana peue, kau ri. Hana peue-peue, kau ri. Nyan soe-soe nyang jeuet neukalon lam kawan teuh, ho neulieng doa, juluh aju kujak. Nah, nyang meukrisen ku. Keubeutulan ku, na ureueng, hana ileumèe ku. Lidah pakai cukup ngom. Begitu pun nyan. Geu-eu lé ureueng inong, sang nyan leubeh bacut. Geu-eu lé bacut-bacut. Teungku, meudoa keu ayah lôn bacut, keu arwah. Gak, gak, gak. Balik, balik, gak, gak. Doa nyan, ada doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sampai waladdallin. Amin. Juga yang Fatihah tu. Kan cit singa, gak nyan na. Jadi ngoi nongku kata hukum cakap. Cakap. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Kena pun dengar ni tak ada mau lebih. Hana peue, taleueng amin dulu. Amin. Hana peue laén, gadôh syaitan, agam syaitan. Ha, kita ada malah dia. Yang dari Allahumma jannibna minasyaitan. Geutarék lom. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Ka buka puasa. Tamah lé sini buka puasa. Ha, amin. Maka dulu. Nyang keujeuet meunyoe hana ha, peunteng ileumèe apa hana? Pun, peunteng maka beuna beuet, ureueng inong beuramai jak beuet, ureueng agam beuramai jak beuet. Meunan cit dukungan keu aneuk miet beuet mak meutuah, nyoe dukungan geutanyoe ureueng chik. Dan aneuk miet watèe jak beuet, beureusmi, bèk jak keudroe. Bèk jak keudroe nunggu. Adoh jak keudroe meu-eu ngon. Maka ureueng awai nunggu geumè beubulukat. Nyang geuturi toh wali murid. Toh yah aneuk miet, takalon muka toh yah. Bèk até ka meuantok aneuk miet baru toh yah. Nyang geuturi toh yah haji, toh mai. Ha, kamoe ni. Ha, lalu dia duduk ni, nyoe nyang gèt-gèt keu teungku, nyang brôk-brôk keu teungku, nyang gèt-gèt keu lôn. Ha, nyang gèt-gèt, nyang brôk-brôk keu teungku, cit teungku saja. Maka ureueng seumeubeuet ka lagèe tong sampah, nyang brôk-brôk keunan. Ya, maka alhamdulillah bak malam nyoe lewat taperingati Maulud, lakèe doa bak Allah Subhanahu Wa Taala, geutanyoe meutamah dan ibadat, beukuat iman kepada Allah, meutamah gèt gampông, meutamah taikat persatuan dan kesatuan geutanyoe banmandum nunggu. Tuha muda, ureueng tuha meunan cit neubri Allah bujroh mandum guna persatuan. Lagèe neupeugah Nabi, "Al-ittihadu asasun najah." Persatuan dan kesatuan adalah kunci kesuksesan, kunci kemenangan untuk akhir bahagia. Nyoe geutanyoe geubri lé Allah Taala. Tapeugèt Maulud nyoe mandum, beuleubeh-leubeh rahmat lé Allah, mandum geutanyoe gampông. Ha, beugèt Allah Taala untuk nyang berbahagia. Sehingga hék that-that ruang kehancuran, bahaya that-that untuk nyang berbahagia. Nyoe keuh nyang kalon-kalon lé kafé. Nyoe keuh ruang-ruang gob untuk dipeureuloh Islam. Maka geutanyoe bersatu mandum. Lam forum majlis taklim, segala masalah bisa tapecahkan nyan. Geujak ureueng beuet-beuet nunggu. Bandum jeuet tapecahkan. Peue masalah? Jeuet tatanyong bandum. Lôn peue jeuet tatanyong bandum. Ha, mak buah nyang berbahagia, maka niat beuet beuyakin. Mudah-mudahan geutanyoe jeuet orang yang menuntut ilmu semuanya. Jeuem geutanyoe poh 12 lewat 15, watèe Aceh bahagian Sentosa. Ha. Idong neukhem-khem, neukhem-khem. Neupeudeuh lé dua boh ré. Neukab lé boh jagong, gadôh lé boh jagong peuet boh ré. Ikei nyoe hék boh-boh yaba. Ha, maka mak meutuah nyang berbahagia. Mudah-mudahan geutanyoe banmandum bak malam nyoe neupreh rahmat Allah sebagaimana lagèe janji Allah, "Lau anna ahlal qura," jikalau na saboh-saboh gampông, amanu beriman kepada Allah, wattaqau dan bertakwa kepada Allah, lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard, sungguh akan kamoe buka keberkatan langit dan keberkatan bumoe, akan geupreh rahmat lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh geutanyoe bandum mak meutuah nyang berbahagia. Na peureulèe mak geupreh rahmat lé Allah? Nah, sebelum buet punggong, buet jaroe, jaroe. Doa. Nah, nyang jeuet-jeuet keunong doa nyang mata tu. Ka apa kan? Nah, lam doa geutanyoe nyang agam-agam, beulambong buet jaroe tu. Beulambong buet jaroe. Nah, beudôh putéh-putéh. Nah, lagèe bak Jumaat keunan ladôm si inoe peuduek amin. Ladôm sira peuet beulanti. Amin. Amin bi beulambong. Amin. Amin aman. Amin, isim fi'il amar, makna istajib, neuteurimong lé Droeneuh, ya Allah. Amin. Ka. Lé nyan nyang tatulak bala. Bala nyang kana teupeugah. Nah, nyang meunoe jaroe lé. Allahumma rfa'na. Bala nyang gohlom trok, tatulak, tulak nyang meunoe jaroe, tatulak. Ha, geutanyoe tulak moto, bèk, pane nyang meunoe. Ha, nyang meunoe. Ka, ka. Nyan tameudoa keu ureueng chik. Baik keudroe mantong. Keu ureueng chik beuna tameudoa. Salah satu berbakti kepada dua ibu bapak, tanyoe tameudoa keu ureueng chik siuroe semalam beuna limong, beuna limong rakaat. Buka, ka bibi, buka nyang dua kali. Ka bibi. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa dhiyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala nuril anwari wa sirril asrari wa tiryaqil aghyari wa miftahil babil yasari sayyidina Muhammadil Mukhtar wa alihil athhari wa sahbil akhyari adada ni'amillahi wa ifdalihi birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqa bil haqqi wal hadi ila siratim mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wal azabil akhirah. Wa ajirna min khizyid dunya wal azabil akhirah. Wa ajirna min khizyid dunya wal azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ma'al walidina ya karim. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina min kulli asir bijahi basyirin nadhir. Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wa salamata wal afiyata wal barakata wal maghfirata fil majlisi khassah wa fi sairil majalisi muslimina ammah bi barakati maulidin nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina wa salamati fi dinina wa dunyana wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina wa khalifatan fi auladina wa tummis ala wujuhi a'daina wamsahhum ala makanatihim wa la yastati'una mudhiya walal maji'a ilaina. Bismillahi babuna, tabaraka hitanuna, Yasin saqfuna, Yasin saqfuna, Yasin saqfuna, Kaf ha ya ain sad kifayatuna, Ha mim ain sin qaf himayatuna. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba wal walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li masyayikhina, wa li ustadina, wa li jaddina, wa li jaddatina, wa li jiranina, wa li qarabatina, wa li ahli baitina, wa liman ahsana ilaina, wa liman haqqun alaina, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama. Waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Azizu ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Baca Fatihah tiga dulu. Nyoe mantong meurumpok tanyoe bak malam nyang berbahagia raya nyoe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata Teungku Said yang salah, jangan dilapor ke kantor polisi. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.